Fakta random tentang rakun yang mungkin kamu belum tahu. Rakun hobi banget ngacak-ngacak tong sampah kayak lagi cari harta karun. Uniknya mereka suka nyuci makanan sebelum dimakan. Rakun juga bisa berdiri kayak manusia loh. Tangan mereka tuh halus banget, kayak tangan bayi. Mereka juga bisa buka tutup botol dan pintu. Meskipun rakun suka nyolong makanan, rakun tetap gemesin. Mungkin karena mereka tuh mukanya imut dan lucu. Subscribe buat fakta hewan random lainnya yang